Songonima dihita hula-hula utasoy. Doho rajai hula-hula na misregar tulang rorobot. Obar tu gora-gora ni pamorota. Asarak mahita masuk. Jadi songonima nang dihita hesu tordora ro raja yang non. Iya.
oleh Nay, awak boro. Jadi di hamu nama lo pandai kami. Alam sikap do raja di hula-hula nami dan diabangan halo do uta barat. Lasong ni di gora-gora nasida sahat tu raja do sahutana. Raja nami naik tomon nami maharoro ni hula-hula nami do halo do uta barat. Baik kamu magodang nah hopar tu si pandai nami. Gabi.
Di Budian ho sang da hudulan boy dai sa sebagia tu si.